Cześć wszystkim! Witam serdecznie na moim kanale. Otrzymałam od Państwa kilka pytań dotyczących cen żywności na Białorusi. Prosiliście o porównanie ich z cenami w Polsce i dzisiaj porozmawiamy na ten temat, a także opowiem, ile nasza rodzina wydaje miesięcznie na jedzenie w Polsce, a także co nam podoba się w polskich produktach, a co nie. Zaczynajmy. Do Polski przyjechaliśmy w sierpniu 2021 roku i po prostu urzekła nas różnorodność produktów w polskich sklepach. Myślę, że nie macie pojęcia o tym, jakie tu macie gastronomiczny raj. I oczywiście to wynika z otwartych granic, z handlu, z całym cywilizowanym światem. To jest ogromny wybór produktów mięsnych, nabiałowych, owoców egzotycznych, warzyw i to o każdej porze roku i w przystępnych cenach. A co mogę powiedzieć o słodyczach, choć nie jest to zbyt przydatne, ale jak można się oprzeć, gdy jest tyle ciastek i słodyczy z własnej produkcji, a także z Włoch, z Niemiec, z Francji i tak dalej. Wszystko chcieliśmy spróbować i spróbowaliśmy. W rezultacie mamy kilka dodatkowych kilogramów w ciągu 1,5 roku. A na Białorusi jeszcze przed naszym wyjazdem był duży wybór importowanych towarów, produktów, ale głównie w dużych miastach i sklepach. A osoba mieszkająca gdzieś w małym miasteczku nie będzie miała dostępu do tych towarów, jak na przykład w Mińsku, w Brześciu, w Grodnie, na przykład awokado, mleko roślinne albo produkty wegańskie. Nie można ich kupić w wiejskim sklepie. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie byłam na polskich wsiach, w miasteczkach. Piszcie w komentarzach, jak tam z wyborem. Mocno różni się od miasta, czy to samo. Tak więc z rozpoczęciem wojny i nałożeniem sankcji w Białorusi, z tego co słyszę od krewnych, przyjaciół, jest teraz duży problem z wyborem. Asortyment został tak bardzo zredukowany, że półki wykładają jedną kategorię towarów, żeby to wyglądało jakby w porządku. Praktycznie nie ma towarów zagranicznych, tylko to, co jest przywożone z Rosji. Tak na przykład tutaj możecie spojrzeć na żywności dla niemowląt, ile towarów ma pochodzenie białoruskie i rosyjskie. To samo dotyczy produktów mięsnych. A teraz o cenach. Porównajmy ceny głównych kategorii towarów na Białorusi i w Polsce. Powiem tak, że to nie jest tak łatwe, bo producent, surowce, jakość będą różne. Wykluczyłam towary z promocji i starałam się brać towary ze średniej półki cenowej, czyli nie najdroższe i nie najtańsze. Przeliczyłam wszystkie ceny w złotówki, ale na ekranie będą ceny w złotówkach i w białoruskich rublach, jak to było na internet stronie sklepu Euroopt. Chleb takiego rodzaju w Polsce kosztuje 4,87, na Białorusi 2,84. Litr mleka w Polsce kosztuje 4,28, a na Białorusi 3,63. Nie zauważyłam, czy smakuje polskie mleko jakoś inaczej, także samo jak i białoruskie mleko, ale na Białorusi także jest takie mleko skondensowane i wiem, że w Polsce też ono jest, ale wydaje się, że w Polsce ono zrobione po innej technologii i oczywiście nie tak mi smakuje jak białoruskie mleko. Jeśli widzicie taki słoik, bierzcie śmiało. To jest bardzo smaczny produkt i Białorusini są z niego dumni.
Twaróg w Polsce kosztuje 4,79, na Białorusi 4,04. Masło w Polsce kosztuje 5,98, na Białorusi 6. Wieprzowina kilogram 21,19 w Polsce i 20,63 na Białorusi. Kurczak w Polsce 18,98, na Białorusi 9,63. Wołowina w Polsce 36,99 i na Białorusi 47,1. Nie jestem wielką miłośniczką mięsa, ale mój mąż je mięsa więcej. Zawsze zachwyca się polskimi kiełbaskami, wieprzowiną, szynkami, polędwicą. Mówi, że przyprawy tu w Polsce dodają dużo smaku, aromatu, a na Białorusi takiego mięsa nie robią. Uwierzmy mu na słowo. Ryba. Tutaj chodzi o łososie. W Polsce kosztuje 20,99, a na Białorusi 14,89. Zauważyłam, że w polskich sklepach jest mały wybór ryb. Dla porównania na białoruskiej stronie jest dużo rodzajów ryb i prawie zawsze jest smacznie. W Polsce nie znaleźliśmy czegoś smacznego z ryb. Czasem jest zbyt zamrożona, czasem smak jest specyficzny. Do tej pory zadowalaliśmy się świeżym łososiem. Tu on jest także smaczny jak i na Białorusi, ale co zauważyłam, że w Polsce on jest zawsze niesolony, a na Białorusi odwrotnie solony. Nie wiem dlaczego. Ser kilogram kosztuje w Polsce 45,92, a na Białorusi 33,54. Jaja w Polsce kosztują 8,48, a na Białorusi 4,80. Zaznaczam, że jaja w Polsce wyglądają dużo lepiej niż na Białorusi. Żółtko jest jasne, żółte, wypieki pyszne. Na Białorusi często sprzedawane są małe jaja z bardzo jasnym żółtkiem. Mąka kosztuje w Polsce 3,48, na Białorusi 2,34. Cukier 5,98 i na Białorusi 3,83. Nic nie powiem, nie widzę różnicy. Taki samy cukier. Sól 1,98, a na Białorusi 1,15. Ryż w Polsce 5,74, a na Białorusi 3,52. Kasza gryczana w Polsce 13,32, a na Białorusi 3,59. To wielka różnica, tak naprawdę. Banany w Polsce kosztują 5,99, a na Białorusi 8,60. Jabłka 3,99 w Polsce, na Białorusi 5,77. Pomarańcze 6,49, a na Białorusi 5,91. Wszystkie owoce w Polsce są świeże, smaczne. Na Białorusi mogę powiedzieć, że też z większości. Ziemniaki w Polsce kosztują 1,98, na Białorusi 1,54. Marchewka w Polsce kosztuje 5,49, na Białorusi 1,99. A teraz tak, jeśli sumować te wszystkie ceny, okaże się, że na Białorusi za ten zestaw produktów zapłacimy 185,34 zł, a w Polsce 226,71 zł. Okazuje się, że taki zestaw produktów w Polsce będzie o 18% droższy niż na Białorusi. To smutne, że ceny żywności w Polsce bardzo wzrosły. Kiedy przyjechaliśmy, ja starałam się zapisywać wszystkie ceny. To było dla mnie ciekawe, ile wydajemy na nowym miejscu. A w moich tabliczkach znalazłam takie liczby. Za wrzesień, październik i listopad średnio wydawaliśmy miesięcznie około 2000 zł. A w tym roku za jeden miesiąc
wydaliśmy na jedzenie 2400 zł. Oznacza to, że wydatki wzrosły na 20%. Jeśli mówimy o przeciętnych wydatkach, to czytałam, że w Polsce 50% Polaków wydają na jedzenie 500 tysięcy złotych miesięcznie. Warto także wiedzieć, że wydatki na jedzenie bardzo różnią się w zależności od stylu życia, od preferencji kulinarnych każdej osoby, także od potrzeb żywieniowych. W naszej rodzinie okazuje się, że miesięcznie wydajemy na osobę około 600 zł. Według informacji, które znalazłam na portalach statystycznych, w Polsce rodzina wydaje na jedzenie około 25-30% od swoich miesięcznych dochodów, a na Białorusi rodzina wydaje około 40%. Dlaczego tak? Ponieważ średni zarobek w Polsce jest znacznie wyższy niż na Białorusi. Przeciętne wynagrodzenie w Polsce w tym roku takie, a na Białorusi takie. Więc podsumujmy. Na Białorusi ceny żywności są na ogół niższe niż w Polsce, ale różnorodność jest znacznie mniejsza. Ponieważ Białorusini mają niższe pensje, nadal większą część swoich dochodów przeznaczają na żywienie miesięcznie niż Polacy. Jeśli Wam podobała się moja analiza, bardzo proszę o wsparcie lajkiem, subskrypcją, piszcie komentarze, chętnie otrzymam informację zwrotną i bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w nowych odcinkach.